Damang nenang na hinahulungan, ala na yung pukotan na maparmingguon, jala masuk na mabari sa prosesi atong jongjong mahitadingan at tabi. Hudul mahita saluhuna damang dainang. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Alani ita pahohomma. Asa masuk kita. Marede mahita sia nomor 26 ayat sada sahatu ayat tolu.
anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar nito di perbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Martua dohalak na manaw di pangujunan, ay dung tau ibana, jalaon na dotupal hanguluan, na pinarbagabaga ni Tuhani, tuaka na holong roha di ibana. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hupangi dohami tuho, sailehon matodim na badiai tu bagasar rohanami. Saipayan di bagasan hami asini roham. Dohot hati goman na pinatupan ni anakmu, Yesus Tuhan nami. Say ramoti hami di hamamasa ni pangujunan. Pargogoy mahami mangulahon lomo ni roham. Asalam mabalas ni roha hami, mida denggan ni pabahinanmu di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahita saluhut na. Marede hita muse. Tangihon hamu mapatik ni debata, Imasian Heber tolu ayat 12. Songonon madidok disi. Matahon hamuma aliak kadongan. Sotung terdapot di manang isepe sian hamu. Rohana jahat na soporsia na manudali debata na mangului. Imayanggo sahatna rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Tapi makor paduan suara Ester.
Marede Mahita. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala ama para seroha. Dang lomo roham mida hamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati itu madiko dalan na asamangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani i ubahin hupangido hami. Say sudati mataru-tarum. Asa unang mangonai betuhami, say sesa sudedo sanami, asa mangulu hami di bagasan asini roham, say pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata, ay dangadong iparnii, ay saluhudo pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata alay akanagabe pitor binahin ni basa-basa marhite-hite siyan asini rohana hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi na pinajongjong ni debata bahin habang sa parasian marhite-hite haporsiyan di mudarna hasangapon madidebata na digijang. Amen. Tabi kay makor siyan seksi parupuan.
Marede Mahita. Tangihon hamu mahatani debata turpuk epistel di hari Minggu pasapulu opat dung Trinitatisom tersubat di Matius bidu onom ayat 25 sahatu ayat 34 tajahama marsikat sorin alani ido ubahin nahudok tu hamuna unang holosohon hamus hosamuna sumarihon si panganon manang daging muna pasari-sari parabiton na marga hosa sian si panganon da umangat daging sian parabiton isi hamu marhuaso pagadahon ari-arina nanggo sa asta gajangna anggo tungsian pakolsohon ni rohana ahu madok tuhamu garis si Salomo di uju di bungaran ni hasangapon nai ibana garis so mamake songon bunga-bunga sada atong unang ma holsuar rohamuna madok ahama panganon nami ahama inumon nami ahama parabiton nami say jumolo ma luluy hamu harajaon ni debata dohot hati goranna dungi tabahono do sude akaodeng tuhamuna ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala nau piopsa amen maredehita Jehovah penurupi di sini.
tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na sohatu dosan na tumopalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siyan todi porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matatarpadal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banuator dung ditanom na mulak mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditor di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak na umate dohot di hanguluan na sobasuda amen hudul mahita saluhutna tabigi makor sian ama HKBP teladan.
diuduti mamusekor ina Sabtu nasian HKBP teladan. Tabi kima tik-tik na masa di tonga-tonga ni Hobiata. Tikting na maragam di HKBP Cinta Damai Minggu pas 10 Patodong Trinitatis tanggal 21 September 2025. Naparjolo goar ni Minggu doho topik ni Minggu goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu pas 10 Patodong Trinitatis
Hasitulu sadau ni debata dohot topik ni minggu debata pai baruhon ngolu ni bangsona. Napaduahon amplop hamolateon. Di minggu sadarion di parmingguon pukul 6 pukul 8 dohot pukul 10 wib pasat amplop dohita songon tadda hamolateon ni rohata di pakubasion ni Pendeta Rocky Agustri Fernando Simamora STH Emsos. Saliling makubasi di HKBP Cinta Dameon. Tapasaha mai sian las ni rohata di bagasan amplop naung di paradi huria di tiki masih jalangan tujulo. Napatuluhon paborhaton dohot pangojakonon padita fungsional. Di minggu sadarion di parmingguon pukul 10 wib dipatu pada ulaon paborhaton padita Rocky Agustri Fernando Simamora STH Emsos nagabe padita fungsional HKBP Resort Pondok Gede Distrik Sapulusia Bekasi dohot pangojakonon Pendeta Roni Saputra Siaturi STH padita fungsional HKBP Resort Teladan gabe padita fungsional HKBP Resort Cinta Damai na niuluhon ni amata padita Resort songon na mewakili preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh dung sidung parmingguon pukul 10 di patupa acara ramatama tu naborohat dohot na ujak tu hatama nama masu-masu dohot na marguguihon aka na posona mangula di tonga-tonga ni hurianay. Napapaton Festival Kor Ama HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Hobar tu pencabutan nomor undi peserta Festival Kor Ama natuari di kantor distrik. Nomor pestra Kor Ama Sian Huriata ima nomor B10 sada alani i peserta Kor Ama Sian Huriata bertanding ma di hari Sabtu tanggal 27 September 2025 sekitar pukul 10.00 WIB 1.15 WIB di HKBP Tanjung Sari tadukung jala tatangya koma Kor Ama Sian Huriata boy dengan patubegehon ede puji-pujian gabe hasangapon di debata. Napalimahon ruas namoding. Na di hari Rabu tanggal 10 September 2025 nunga marujung ngolu inata Rosita Boru Sihotang ruas sian sektor sada tutup umur 55 tahun tuhatama na mangapuli keluarga na ditinggalhon. Na panopon sumbangan bunga altar di mingguta sadarion sian keluarga NN mauliatema di pasahat huriata tu napasahaton sumbangan bunga altar napapituhon parhalado doho ruas namar sahid pemulihan naparjolo Jelly Apriansi Boru Lubatobing inganan perawatan di rumah sakit Pertamina Tarakan sian sektor sada napaduahon Asima Leonora Boru Manalu perawatan di rumah sakit Siloam Sian sektor 2 napatuluhon Mandri Johnson Sihobing inganan perawatan di rumah sakit Penang Sian sektor Ualu doho napapaton Aprida Boru Sitorus perawatan di rumah sakit Bunda Tamrin Sian sektor 12 napawaluhon selamat ulang tahun sudi perhalado dohot ruas ni huria HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasahaton selamat ulang tahun hatutubu dohot perbagason tuhamu saluhut perhalado dohot ruas ni huria mulai tanggal 15 September 2025 sahatu tanggal 21 September 2025 sadarion sai diramoti tuhata mahamu di leo magajang ni umur jala tuhata nama masu-masu hamu marhiti-hiti pasu-pasu partordion nang perdangingon diaka ulau muna. Naparjolo Doktorandus Erin Lubatoruan tanggal lahir 10 September 1941 umur 24 tahun sian sektor obat. Dohot naparpudi napa 40 sadahon Tony Werner Joshua Siahan tanggal lahir 10 September 2020 umur 2 tahun sian sektor 2. Sai diramoti tuhatta mahamu di leo magajang ni umur
doho di pasu-pasu mahamu diaka ulau muna. Hatan itu hatta madok di podasia ayat 10 sada ai marhiti-hiti au gadda ari-arim jala tabbadiho aka taon ningolum. Songoni masahan itikting di tonga-tonga ni huriata mauliate maritu hatta mauliate manang dihita sab. Tabigima korsian sekolah minggu HKBP Cinta Damai. Tabigi makorsian ama ex Saudi.
Marede mahita laos papungu pilihan sada A dohot sada B.
Damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti dohot marajai ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Hurian itu hata ni debata dihita di bagasan minggu sadarion. Di minggu pasapuluh opaton dung Trinitatis. Laos dipaubuk di acara pabor haton padita Rocky Simamora laos nang mangujakon padita Roni Saputra Sianturi. Tajakom mahatani itu hata imana tersurat di buku Panurirang Amos bidusia mamuka maisian ayat 10 sada sahatu ayat 15 hujaha madihita takasma tapai hutihut. Di ari nasasadai pajongjongokku mamuse udung-udung ni si David nama lohai. Jala paulioku parik akan nabumbungi. Jala pajongjongokku muse akan nama lohai. Jala paulioku doi suang songon di akka ari mula-mula. Asa nasida manean pasi-pasi ni Edom. Dohot saluhut bangso perbegu akan natargoar tu goarhu nin na Jahoba na pasauton songoni. Idama narodo sogot akka ari nin na Jahoba. Masih jaloam mapaninggala doho panggotil. Pardigi doho panabur. Jadi manetekon anggur akka dolok. Jala bicat akka dolok sudina. Dungi togi honokku mamulak akan terbuang sian bangso Israel. Jala paulion nasida musehuta akan terulang. Laos inganan nasida ma. Jala pukaun nasida ma akka porlak anggur. Laos inungon nama anggurna. Jala pukaun nasida maka porlak. Laos panganonna doho perbuena. Jala lopok konokku manasida tutano nasida. Jala dang bepa baliokku nasida siat tano nasida. Nah hulehoni itu nasida ninna Jahoba debatam. Disido sahatna. Dihita na ni holongan itu hatta Yesus Kristus. Ia panurirang Amoson. Takas do ibana di jauh de bata, gabe panurirang jalalas mangula di tonga-tonga ni bangso Israel. Secara khusus ima di utara. Alanunga bola harajau ni adong di utara, adong di selatan. Laos di odol hodo taringot tu tonga-tonga ni bangso i di lubahon. Taringot tu songod dia pabahen ni de bata. Di tonga-tonga ni bangsona siala naniula nasida na maralo tuhata ni debata samulai bidusada satu biduelu di patorang do disi ima pangalangon ni bangsoy ringkas do nasida pasahaton peleanna ringkas do nasida mamuji pasangapon debata alai di parulonna di pabahenanna dang di pataridahon songon na makabiari de bata. Ido ban na didok di buku panurirang Amosi di bidu 5. Luluy hamuma akan dinggan unang akan najat. Carilah yang baik, bencilah yang jahat. Supaya kamu hidup Tuhan bersamamu. Dan biarlah keadilan bergulung-gulung seperti air. Dan seperti sungai yang selalu mengalir. Inna rupani. Los sianiro di kurito namata padita ji auduluk 1000 taringot tu ede tetapi biarlah keadilan bergulung-gulung inna rupani seperti air dan seperti sungai yang selalu mengalir
Dungi dipicang donasida, aku benci perayaanmu, aku benci ibadahmu, aku benci nyanyianmu, suara gambusmu. Magigi au mangida kapuji-pujianmu akededem, ai babahenammu dang sarupa, pamujianmu dang sarupa dang dos tu pabahenammu tu pangalahom. Los iro nang dibuat dong atta para baribadi ba. Sian Amoson na diguarina sida di hata Arabna. Albain almanjilatain amar maruf nahi munkar albain almanjilatain inna. Lapatanna bencilah yang jahat dan cintailah yang baik. Idong ngolu di namar habiarat tu debata mangulahon na denggan. Jala marhabiaran mangulahon na jahat. Naking nung ngadidok Qur'ama. Hakabi bitiladan gabi iberu mahamun dumuba pikiran muna dipai baru dok hita marhite-hite pakokobon itu hatta Yesus Kristus bangsa ini juga diperbaharui dengan Tuhan mendatangkan ya janji keselamatan di baga-baga hodo haluau tu tonga-tonga ni bangsona di baheni di arina sasadai pajong jongok kuma muse udung-udung ni Jehovah. Udung-udung ni Jehovah. Bolo didok dison udung-udung ni si David. Si David manggop barhon i mataringo tu regenerasi ni harajaon ni Israel. Kerajaan yang kekal. Harajaon nama notong ko nanidok na disi. Adang namere tukok harajaon. Siyan si Isai. Si Isai. Inna rupani anak-anak si Daud. Dihitalongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Di pajongjong udung-udungi pondok Daud. Jadi pendidata pida sa cita dami tu pondok donasida. Hati. Alay pondok nerang met-met. Pondok giri. Hati. Jadi pas do jam itu. Tupad dito si Mamura Rosero. Dati. Siyan cinta damai ke pondok dia. Dito. Alay anggo dihutani paditata naroon tunggu gudang pondok. Dito. Dito ate. Ala sendagujur nasida. Di daerah perkebunan gudang do pondok, ya. Di ba ini ditolongan itu hatta Yesus Kristus. Pajong-jongok kumamusay udung-udung ni si David. Yang rusak akan dipulihkan, ya. Yang hancur akan dipulihkan akan dipai baru may bana. Ahadon naniro nadison dipai baru nunga dipai baru ngoluta marhite-hite Kristus Yesus nang rotu tonga-tonga ni portibion. Hidup kita telah diperbaharui dalam Kristus yang datang menjadi manusia, memberikan keselamatan, tapi hidup kita lagi tidak lagi menyia-nyiakan kasih setia Tuhan dalam hidup kita. Dang marisuang pabahenan ni debata, diholong irohan ni debata naung satu tonga-tonga ni ngoluta, ido naniro nanang di tonga-tonga ni bangsoi. Jadi molo didok di son udung-udung si David tu bangsa Israel. Bolo ditikion huria nama nanidok na gereja lah. Dengan berdirinya gereja itu adalah harus mampu menunjukkan asal ada hola pemujion nani pinasahakna. Doh donang di pabahenan ni nguluna. Tutudo ba? Saur do jamitani baditay tu pabahenan na. Saur do edenikur amai paduan suarai kur inai tu pabahenan na di ngulu si ganopari. Asadang dohonon ni debatabe aku benci perayaanmu. Magigi o mangida kor midang non ni debatabe. Ala nunga saur do nakingani di tonga-tongani nguluna hatana do pabahenan na. Ay di halak mata pe di pangiduhod do. Hamu amang panggual panggorsi. Nanialak manugot pinaulak botari, tinaruhop botari. Jadi iko saurdo do nakingani, ya, di pemain ni pemusiki. Saurdo manang panortoron na, asadang ang gupet holan
Unang atong holan bedamang majolo alu-alu hodamang majo tu sia tu amata raja inna. Alu-alu hodamang majo tu amata Tuhan debata inna. Holan mangalu-alu hoda pengetor mangurdoti sabar. Ido. Diajari do di tonga-tonga ni halap mata nunur do diajari do di si. Songon do nang dipabayanan di debata di tonga-tonga ni bangsoon. Tuhan menegur mereka atas dosa-dosa yang mereka perbuat. Lalu Tuhan menghukum mereka. Dang dipasobu nasida, dung madabu tu bagasad dosa, dungi diuhum nasida, dilehot do baga-baga haluaon. Asa dang dibagasan pangguhumon na manotong. Songon idong nang huriat tahaga bipi, dipatupa do permahanion. Dipicang berbuas ni huria ida bendong pipi. Dungi, dung di RPP nakingani, dijakom mamulak. Ijakom mulak. Adong maperubahan di si ido bain na dingot tamu do dosa muna na jolo, dingot tamu do kahasalam muna di baheni. Diakui hamu do kakesalamu ne. Atong topo ti hamu mah dosa muna. Jadi benedok mangasahon hata di Tuhan Yesus do hudok hataon nunga sesa. Aha sesa. Dosam dang warna sesa, dosa na dosesa. Nunga sesa dosam, sesa madosata. Ala Kristus nang rotu tonga-tonga ni portibion mabuan haluaon jalamula ma bangsoy bononna dang belalap nasida di habuangan. Habuangan itu menggambarkan sebuah hukuman untuk membentuk umat Israel. Jala idu halubian ni bangsoy dihukum nasida, terbuang nasida, dungi dang mago guarna. Satu sadarion ayadong do bangso nang mago guarna. Adong do hutan nong mago guarri hutai, dang adong besi pangisina las guarri hutai pedang adong beru pani. Noaing pe ditapanuli nga mulai sengon adong huta. Isido piak kajaburu maya lang ong becol mapangisina disi. Upani. Alayon nakingani diuhum nasida, alay dipaingot do nasida, dibuat do mulak. Mereka dipulihkan. Dipulihot tu hatta debata. Asa nasida manean pasi-pasi ni Edom doho sa luhut bangso perbigu. Ketika mereka sudah kembali ya penyembahan yang benar, pangulahonon na denggan dak sarobang doho portibion nungay baru na sida marhitetiak kaparangin na denggan totong makangoluhon na sinirohan ni debata takas do disi manean pasi-pasi. Pasi-pasi sisa-sisa daripada orang yang terbuang itu akan dipulihkan museh kingani. Jala akan atargoar tu goarhu inna jahuba. Napa sauton? Jadi dijanjikan jala dipatulus dipasaut. Idama narodo akka arisogot ninna jahoba. Omma pasu-pasu jalon ni halak nakingani dia akan namubar rohana nang dipulihkan ngoluna. Takas do di sinin na Jehovah masih jaloam ma paninggala dohot panggutil. Ida pe mangaluku, ida pe maninggala na sida membajak sawah, tetapi di belakangnya sudah ada yang menabur dan sudah ada yang menuai. Ngadong namang gotil lapatan na dakolan na loja mangula. Alai dipakilalahot didaido hasil lina niulana. Besong ini dua teh ay mga do pangula siyan na niulana. Dito alak batak haru gabbo ni jama mabiste do gabboy inarupan itu pamangan. Jadi naking adok titing baido dah. Jadi baso tungbuti ay gudang don waing mandok songonon. Ay nga sentralisasi. Sudah do sentralisasi narupane. Jadi dang adong bemasa biak ka pajalang obe dang masa be di sini madok mauliate be nga sentralisasi gitu. Toki-tokin sentralisasi gitu. Jala boido ala ni sentralisasi tutu gaben yang nyanggo jol manuaing rupane. Dakolan sentrabe ala nga senternisasi be. Hidup manang na dia pe diula bad ditay pangulan ako tiki senternisasi nama i center torus sampai silo-silo bad ditay magkube si buti kala na torus si center ay do ay dung isop pe bad ditay mok-mok
Sebelum ni son marniang doi. Ido. Hape ditiki pajak konon. Jadi do pos do rohanami amang. Dung isok kamu non ala marniang do hamuro ikom mo do hamu ison. Hape dung lawar pani dung isok beba ditembok mohina ibahata ayah doi. Ido. Iko saur do nakita ngiyangta pado hata tu babahenata. Ido tongan. Di bahini ditolong itu hatta Yesus Kristus. Ala saraga sarupa do tibuni pedita narom. Ido. Alai mo na do na berbeda otik. Anggo tibangan na rasarupa do. Ala pola surut na sina manibang ate. Ido. Alai ditibang debatado sa luna kana taula ditonga-tonga ni Portibion. Ditonga-tonga ni ngulutaw. Jadi las marohata, pamorohato peditata. Jala mauliate do dipakku besyun nasida 2 tahun 6 bulan di tonga-tonga ni hagaibi cinta damion. Perjulu do hami diujakon. Hami bulan walu pada tahun bulan 12 tanggal 10 sada. Las sedo mangujakon se papor haton. Aleho bartu persuruan do namang inangda. Kutung diri puhamu ngido. Name wakili pareses doau, aledang pareses do piau. Udah, sotong iri pamu non, mula non, horas memang pares nami sotong inamu ate. Ido. Habat di tokom manariko manguluhon, ya, amang inang. Janganlah di bagasan pakko basyoni, takas do, ya, dak si bui sikop saluhukna. Akapanurirang na pinili ni debatape, dia do pido nasongoni. Sa perodo si Jeremia nilo ibana do emerhua mapola suruh motuson na si Jona pedi na disuri bana tuhutan ini pe sanga di mana lau manibil alai di piti baingot debatai bana daktar pasingot be bangsoin na alai mo liate mai Tuhan ala si jalo hatani debatado kay be cinta damion so nilo mang pedita nami pedita siat turi na buru jujudon warna pe cinta damai. Ido, jala pedita resok na betong do anak ni cinta dame. Ido. Cinta dame rapura. Di talongan itu hatta Yesus Kristus takas do nang di tonga-tonga ni do na dison dipulihkan mereka, ya. Jala di do nakipasi-pasi ni Edomi, ya. Mereka akan menikmati berkat Tuhan pasu-pasu ni debata. Siala dinaung di paula dipadingkan ngolu nasida dipahi baru nasida bakas do disi maningala paningala doho panggotil dak sesudewe mabboto ison maningala ay nang pinong matua alanggo rupani dangaka anak ni Pangula awal anak ni Pangula doaw di sanga do mangula ho korbo sanga do binoto mabano pani maningala. Jala sanga do ni ay do namangi aleal. Ido, je bolo maninggalo mga luku membajakon 2 horbo luku di tonga-tonga bajaknya di tengah. Imanaking ani tikisodong go pe hen traktor tikisong do pe dolla inne hutan nami. Gabi go arido rupani dang hen traktor elena mol akan tua madohi. Ay nung arobe dollatinna. Basa do dollat ay do dollati do hau tanoi asama dukdok inna asabuhi disuani. Alai molohurak korbo, molohurang nakingani horboon ketika kurang kerbau ini ise dibayad dong anna imana mangialeal jol ma dibayad dong anna buti ibay mahau tu rukungi horboon itak imana do na yaugay augane na mangika rukungi horboy magwara topi hau na tusoni manaking auga na turukungi madibayan topi ibotohita do topyon biasa na topyon ala na jolo maullo banni kareta bang na banni mobil rupani banni kareta do biasa ibayan ima diguting ima bayan jadi molo adong namanya horbo itori jalo do hulik kulingon hulik kulingi horbo do di baik gabe topi ijomur doon ima naking bayan mangikat ibayan matalina anggo jol maudang diaugay horbo do na diaugay alay naking maniyo may bana ima na mangyaleal butin ido ay molo dipudi bana berarti tinaga ni na mambajakon ikot tu pangyal lo naking
Asa unang gabi borat di bana iko parjolo do pangial. Iko di jolo do ibana. Di baheni mula dong suguni rohani nama rahal lukon na mga lukon rupani na mangulahok korbon bolok sugun pakai batahi do ya bang. Inang pakai batahi, pakai tongkat cambuk. Bolok sugun rohana nakingani asong ape horbon do nang lojang ido. Gabi olo dong birangin na ape gabi pangyaliho na libes. Ido. Mau salah sasaran. Di tolongan itu hatta Yesus Kristus berkat Tuhan tidak pernah salah sasaran. Tong do tikos sahat tu akka nahina holongan ni debata. Di baheni jupang di sonaking paninggala doho panggotil dungi perdigi doho panabur. Dung di gotil masa madisi merdigi. Masa matong bula musenang panabur isabur musen. Asa dong katilon na. Ay molo didigin akingani na julu ad orang somasa mabating. Ido ad orang so isabi uti mangotam do. Mangotam. Jadi dung diotam ipapungo manakingani. Ido ben na dong istilah ni halak batak molo manabi mana ano pa ni manang madiotam nakingani molo manabi ijugu kod doon ad orang so dibating. Ido ben na do padohan ni halak batak salam dasor siga luhutan. Ne patudos de nakingani napapunguhon emeidoy. Salam membangun dasarnya sega manakingani lutani. Sursar memeon batingo pemaol. Di bahenido di son naking perdege ala najulu ala mardege do biur remedi dege buti. Ido ben nadakolan inaina na malo manerser ama pe malo do manerser ala memang nga terbiasa be tiki mardege eme pak nabuti mardege dungi boy di gulung eme rupani dang dabui bana dungi sarsari manaking maka turtur meme dungi dabo manaking aka duramenon ima di bolokon ipayas dungi masa mamu mamurpur ikut jolobotari dui. Jungi nekin di pabatingon ditiki mamanen di si ya bolo mamanen sistem membating ya adong do di si panarui tibalan adong do si pabagi idotong mamer mabagi ta adong manomor sada dua tolu opak mabuang ido ben naidok beorin nak berarti nga mulai hurang bedison Roma hatop taru itu son dungi pabagi nakingani ikon main cepat. Nomor angka nomor 1 inna. Jadi molo lemas do nomor 3 benedok. Jangan lemas nomor 3 inna rupani. Ido. Lapatan na budo tong nate. Setahun 2 tahun semangat melayani. Ali tahun ketiga lemas. Naksongoni. Ido. Sampai berapa tahun pun harus tetap sedia pelurunya di pelayanannya. Dak tabo to 3 tahun kita di sadenganan. Ya, dak tabo to 3 tahun di sadenganan. Ay kami hiado walami kami 1-2 tahun. Dia gay piresok Bandar Kaliba 8 tahun kami di sana. Di Parmonangan 6 tahun. Di Janji Matugu Porse 4 tahun. Di sini sudah 3 tahun lebih. Hurip puhiad 2 perjulu. Ngidong. Ngamekkel bihamu ngalas berohamu. Nanti. Las roha pa berhatu paditat taruda. Jadi di bahini ditolongan itu hatta Yesus Kristus. Artina adong kesinambungan totong. Adong di akan mabuduti ngolui. Dang masabe di sini halionon. Dang masabe naturaparon. Karena setiap waktu mereka akan diberikan makanan laki. Ay di pasu-pasu de batamana ni ulana. Di leho gogo di nasida mangulas ulaoni. Merdege jupang tenaga di akka panabur. Dungin akingani. Masa manang di akka na mababoy. Saha donang tupolak. O di hauma saat matutano darat ido bendaong padohannya lak batak ya mangordang diumatur ido teh akka manginang mangordang diumatur aduh bercerita ai alapat ditetom marga siatur ya teh ayah aduh hata siaturion inna ido siantur inna berarti tur ladang dotong. Ido siat turi inna. Teh. Alai so tunggai bijuju hamon non.
Hamu ama nami ruas ni cita dami on. Siat turi sotungin namu dah. Amang siat turi do nom motong. Unang cong ayong kosong ni alay toruni umur ay toruni umur hudi. Inang. Gabi pejuju gabi guarai pejuju. Naposon itu hatta do. Ya. Akan naposon itu hatta nong di batu jolo nong dipilih nakingani. Aung do pajuwon natakas di halak batak. Amang. Gitu. Boleh bariban inna. Jadi di Palembang do di Muarenim kami melayani. Kue jari do sikola minggu si marhata mata oti-hoti. Jadi ya minat tok tiba. Jangan manggil ya, karena kita orang Batak. Manggil amang. Iya amang inamatong. Gitu. Jadi dungi to luarinai lau mau berdalani 7 rueson. Nadong anak na sekolah minggu. Holat di bereng, rupani, udah datang si amang. Inna, parsudena dong, bisa si amang nggak neraku. Alay mau lihat dia mau belajar. Dan kabiat cik roha. Dan kabiat ni dok, inang picak kamu geleng menondak sopan. Gak bisa amang ibadang ni ngonatong. Tapi dia mau belajar, idotong. Ikonolo do nakim marsi ajar. Jala, song ni do nang ditong-atongan ni. Pakkubasion di namangula di tonga-tonga ni uria. Dan adong ngamalok. Alaw nang pamalo-malohon. Itu ate. Jala donon nami do anggopat di tata Rokyon. Dia sangat loyal dan loyar. Itu. Loyal dan loyar. Itu. Ang gusto ni peduli-duli. Itu. Loyal tapi pelit. Itu kan. Ang mana? Unang jangan ya. Dan ipalawasi beperjulu lau tu kasir gitu. Mersilub bedo lau tu kasir upani. Ayong do songoni lau tu pa pembayaran semaus lau tu kamar mandi. Anggo cita dami odang adong yati. Apalagi tileden kan? Pasti burju. Ada ini sebenarnya sampai gudak kamu menaruh peditatong. Anggo tileden bersejarah do yawamang. Tahun 94 sampai 96 di sido merminggu na julu ala alumni SMA 5 duaw. Di jalan pelajar nomor 10 siya Makosu SMA 5 nomor 17. Di talongan ni Tuhan Yesus Kristus. Songonido ya lobi sian haloyaron ni jolma na di tano odo na nilehon ni debata pasu-pasu na di tonga-tonga ni ngoluta. Buas do debata ido banna di dokon ay songonondo holong ni rohani debata tu portibion. Pola do anak na nasasadai. Bayi mabuas ni debata. Ay siya itaulo na roh mga liyan. Ang tulog geleng mo. Lema juyaw sada ba geleng mi. Inna. Nga buhado ho. Nasing maharahatam. Kanito do nota. Tapi Tuhan Allah datang menjadi manusia. Mahaburjuon. Dibuas ni rohani debata mga lehon holong na tutong-atonga ni portibion. Molong penaulo mga leyan, rupani, itu sekedar kata-kata. Tiki permainan tidak dana, dui. Ang udah julu tiki permainan nami tiki tidak dana. Kami orang miskin. Inna. Dungi elusi kelompok nasa damma. Kami orang kaya. Tergudang musema kaya natong. Roma orang miskinon. Kami minta anak. Ina. Romu senamoraon didokon. Siapa namanya? Alay ibereng manakingan ni isimon non naking na murah ahon na rohana. Murah kompak. Tori bereng metong. Simulop namanya. Alay halusinasi na muse. Simulop lekas pulang. Berarti mulo simullo ipangido lekas pulang imanedo na mullo lonong ate. Anggo di parhuriota ya dang da mullo lonok kita. Alay to tong do mullo las di roha di leho de bata di tonga di ngoluta di paulo de bata do haluau di tonga di portibion marhite Kristus Yesus nang ro habuason ni de bata sungguh Allah yang luar biasa memberikan berkatnya bahkan dirinya
diberikan untuk kita. Ima Yesus Kristus, songono doholong nirwan di bata. Asa unang mago kanup na porsea di bana, asa hangoluan na saliling nililing na. Dungi, togi hodok kumamulak, akan na terbuang siyan bangso Israel. Jala, Paulion nasidama, musehuta akan na terulangi. Mereka dibawa pulang dan pulang dengan semangat, sebab janji Tuhan sudah ya dipersiapkan di depan berkat Tuhan. Ngai parade di tonga-tonga ningulu nasida di jolo. Los inganan nasida main dipauli dipulihkan akadong sigai dipature. Songonido nang di tonga-tonga ni namar huria. Siadong gudi bakka namar pakurangi ima si patureon. Dang los gabi benor rudut. Alay los gabi ture. Los inganan nasida macala pukaw nasida ma akaporlak anggur. Laos inumon nama anggurna. Mereka mengerjakan porlak nanakingani. Idoban nani dokon dang holat di hauma alai dohok do nang di ladang di darat. Las idonan nani dok ni halak batak mangordang di umatur manera di umasabang. Torop na toropi mamopari ma anak sesedin halak batak. Itu doa. Padoan halak batak ya. Artina mangula don nakid di hauma las mangula don hang di polak. Asa molodok sidung ulaw siya kauma masuk matu polak manggigis asa ture parbuena. Asa dakolan nakingani holan iddah siya langon na alay dabo makaparbueni hau alangon na may kaurata. Alangon na makasayur dapotan makabuah-buahan na segar na mabay sehat. Ido dakola kata iya 4 sehat 5 sempurna. Alay taruli na sida nakingani. Hipas, mergugu, jala totong marsihoho, takut akan Tuhan, jala pos rohana, dang diluas debata, nasida holsoan, nakid di do unang holsoan, wahama holsohonomu, taringot tu si panganon di parabiton, ido anggomago do, hosam, au margado si panganon, margado, hosa sias si panganon umargado daging sian parabiton ay tubuh hita tu tonga-tonga ni portibio dang naong na langsung merebit alay nanido narisi umargado nakipar daging onon sian parabiton lebih berharga tubuh kita ini dari pakaian di bahini payes roha ngulwon ya dungi pos roha dang luason ni debata turapar. Song ni do nangakkan aposona. Tuhan tidak membiarkan para hambanya pelayannya kelaparan. Angguau ngahudaya manginang. Onom taud di permonangan. Adong dona merdalan ngaya upa buat kita. Merdalan 4 sampai 5 jam tidak bisa naik sepeda motor. Merdalan mamulus 2 sungai aik si budung doh aik nalala. Dungi turun satu itoru ni sampuran si mindor dungi merdalam kimaliwati sungai dungi nakuk mamuse satu na terjal dapok mahuta na margoar huta pungga ido hola 10 sada rumah tangga do jol mesi jala hibul de sude ruas ni HKBP bekok kamu mah 100% na sahutai HKBP alahula 10 sada kakak do bani bolo pala tutulu huria di sidang nabi noto biate ya jala di sido na jupang par minggu 100% mar minggu na sahuriay dang adong na tinggal di jabu mar minggu bolo hari minggu na sida sude 100% adong di sigwari huta si hopong tulu satu ngakakado memang nasida mar minggu sude ima jadi dihita long ni tuhata Yesus Kristus hunak kolsoan taringot tu nguluon ayong do ya jol mamate ala ni holsona ala nu Belgia ni holsona rohana kekhawatirannya luar biasa iyo molo diperbandingkan dua manguaing na nuaing dohot akka na tua-tua nuaing do na tua-tua na perjuli lebih pos do rohani na tua-tua na perjulu daripada na tua-tua nuaing lebih pos do rohani col mana perjuli sia sunuaing bahasa udok songoni na joloy ba tao siya pulutulu satu siya pulonom law mula tukos ni ba dakya itelepon manang na ibay surat nung ngasahat tu amang inna dang adong
Nuaing hola borha pe naik ku Jakarta, ido. Ijala tol do pe ngai dia hamu. Inna. Isom mahami nuaing inna. Itanjung Morawang. Oh, mulai ate itu hatta inna. Anggo mulai itu haton ringkas dong. Ngai dia hamu. 10 menit naik ngai dia hamu inna. Ido. Ngadia hamin waing ngadi bandara boarding pass inna. Ido. 30 menit naik ala berangkat betong kan, berangkat betong. Ido. Ngai dia hamu inna. Pas maneng nakokon tu pesawat inna. Ido. 30 menit naik ngahabang betok kan. Ido. Dang bui ngai suri pamate kan. Ido. Ibe musay mesi. Masa dang yalusiho sobong maho inna. Ido. Apa ini orai do pesawat kan. Ido. Olo do ya. Sebelum sahat ngaulo sampai 10 heli sukun. Ido. Buado naik. Sugari di dokom ma istilana. Ai madah. Kempes depan di pesawat on naing. Boy do horo marikat itu soninna. Batu tu ati. Iya boy. Di bawah ini ditolongan itu hatta Yesus Kristus. Orang yang mengandalkan Tuhan di tonga-tonga ni ngoluon, namar hapo satu debata, dinaong dipai baru ngoluna, Daudus yan ibana, holsoni roha. Pos do rohana ay nunga, sedangkan dosana nunga disesa. Sedangkan nakingani siya natarbuang di paulak. Dibuang bulak, di pature-ture muse, di leon hangoluan, di leho pasu-pasu. Di lehon nasida mangingani bagas, mereka menikmati apa yang mereka kerjakan. Panganon nasida maka di do nakingani parbueni porlana. Di bahini do di talongan itu hatta Yesus Kristus bolong mahol soni roha. Ganggu ni roha dau masya kita. Ganggu ni roha tading mai itu dia roh. Sus auro je tu halua hondi mudarmi Yesus. Jadi sama mahol soni roha biar nakingani roh maho tu Yesus. Ido. Roma ho tu Jesus, Jesus ido, na mga lehon haluaon di hita. Jala di dodo di sinakingani, lopokonoku matu nasida, tano nasida. Saya akan mengembalikan tanahnya. Daksongon nabi nani, nasongon berita na perpudion. Kalau lebih dari 2 tahun tidak diusahai, akan disita negara ini. Sudi neng disita. Jadi boleh do anon pendeta yang jarang berkhutbah akan disita negara ini musim mati. Unang matung dah, unang jangan memensita kan. Alai bagaimana memikirkan nakingani. Songon nabi nahen di debata, dilopokom manasida. Artinya mereka akan bertumbuh nasida. Ala nung ngamuba, dipai baru nasida. Nakinga di do koramek Saudi asima rohani itu hatta itu. Seraduti mapanca. Teraduti mapajuon na, dijudo hita. Mangulaw na kahaburjuon, holong ni roha, dame, yang di parsaoran na dingkat ditong atong nganing ulutaw, sahata, naking sa urdut, hatata, dohong pabahinata ditong atong nganing uluon. Jaladang bepabaliok, Tuhan tidak akan membiarkan mereka terbuang, tapi mereka sudah dipulihkan, siat tano nasida narupani nahulehoni tu nasida. Apa yang Tuhan janjikan, Tuhan akan menepatinya. Dan itu akan diberikan bagi kita, molo didokon, saat Tuhan nguluan na sa leleng-leleng na, tusido hita diarahon. Amin martang yang kita. Mauliate madihuali Tuhan debata. Dipatahu hodo hai mamuji pasangapon guar muda badiai. Laos dipatahu kami mangat tusihata. Mauliate madihai baruan na nilehom memarhiti-hiti Jesus Kristus. Naung paluahok kami. Pasu-pasu ma parsauran nami. Pasu-pasu ma hami sa luhut na. Dia kena niulan tangan nabi dikiran ni roha nabi ditonga-tonga ni bagas nang dia kau laon na maragami. Leho na kalas ni roha pasu-pasu pasamota dalan ningulu sinawa pangkat pangomoan na dinggan. Asa dong Tuhan sikat na manguduti ngulu si pasatom mo tuhami. Ibur magudang makaname meti. Sigat jang bersih belas ni roha. Jala sitok ka panahit na hiton.
Suak songoni makana marsikola na kuliah marbisuk marpatas di roha marhabur jua marsiajar tulus na sinita sita ni rohana. Patuduh perkari jua dia kana mangului ulaon leonom mutuhan dalan ningulu ulaon na hobar tuaka parbinotohan na. Pasu-pasu akan kondo boru ni huriam dina mga luisi rokap nito dina. Suang songon di madina makirim hagabion di pasu-pasu para nakonon hodali Tuhan debata na mga luisi elehelik dohot tangiang nasida marhiti-hiti parbuih di bortian pasorak konommu dak dana bawa manang boru di tonga-tonga ni keluargana. Tuhan debata mauliate madiho di asini roham natotong mga ramoti ganup bagas keluarga ni ruas ni huriam. Ali Tuhan debata. Hodo na manogunog wakada matua di hatuan na iring-iring totong lakana sida. Tiur pernidan na hipas pamatang na togunang haporsiyon na. Suang song ni mali Tuhan debata nang di acara paborhaton dok mangujakon di minggu sadarion na posom. Dita Roni Saputra siature. Marsanga magwarmu. Marhiti-hiti haburjuon dok hauduhon na. Makobasi huriam songon sikak na mangului parsuruom. Ali Tuhan debata lehon hai pasod dia karuas ni huriam na di bagasan parsaiton nang dia kanong mulat na sina nang pemulihan di tonga-tonga di bagasna di ina nami inang Jelly Aprian boru lubat tubing inang Asima Leonora boru Manalu suak songoni amanami amang Manri Johnson si Hombing suang songoni nang ina nami Aprida boru si Torus. Tuhan debata lehon hahipason hamalumon diak kana marsahit pargogoy urup yak kana marukil ale Tuhan debata pasu-pasu mahuriam di sadok portibion pasu-pasu akaparadom makobasi huriam pasu-pasu menang salut nak karuas ni huriam di madalan yak karyari ning uluna pasu-pasu nang pamarenta nami di manguduhon bangsoon asa dibuan Tuhan majuon kemakmuran keadilan asa jupang hadumaon di tonga-tonga ni bangso namion dau mahaguturon, dau mahamokkuson sian akka na manguluhon bangsoon. Tuhan debata urasi mahamisia dosa panglusyon nami. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Tapuji Tuhan ta mariti na marete hita los tapasaha ma peliata.
Hamu nama nami nanami dongat sahuria sadario pabor hatotama amang padita Rocky Agustri Fernando Simamora sarjana teologi magister sosiologi sian huriaon tupak kobasion nasida naib baru hobbar tu surat keputusan nasida tahamolate homma tutuhatta sude pak kobasion nasida naselaon di HKBP Resort Cinta Damayon hobbar tu si tabegema surat keputusan ketetapan ni Opuye Porus Huria Kristen Batak Protestan taringot tu perpindahan nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 696 garing PDT garing SK garing 07 garing 2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayanan sesuai dengan Alkitab, Konvensi HKBP dan aturan peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonalian HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat memutuskan menetapkan nama Pendeta Rocky Agustri Fernando Simamora STH MSOS nomor induk pegawai 20220191950813-094 tanggal lahir 13 Agustus 1995 jabatan dahulu pendeta fungsional HKBP Resort Cinta Damai terhitung mulai tanggal 01 Agustus 2025 menjadi pendeta fungsional HKBP Resort Pondok Gede Distrik 19 Bekasi dengan ketentuan A. menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. menerima balanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. memastikan updating database online setiap saat di semua aras pelayanan distrik, resort maupun jemaat. E. apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan surat keputusan ketetapan disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Parado HKBP Resort Cinta Damai dan seterusnya ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 28 Juli 2025. Huria Kristen Batak Protestan atas nama Eporus Dr. Victor Tindamunan MST. Au atas goar preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi parbadia hupa borhat mahamu amang Padita Rocky Agustri Fernando Simamora sarjana teologi magister sosiologi sian HKBP Resort Cinta Dameon tu inganan pakobasyo muna naib baru sai di pasu-pasu tu hatama akka pakobasyo muna na selaon di huriaon jala di pargugoi huhud di patau mahamu mangula di hurianai. Amin. Marete hita. Aku masih
manami inanami dongas sahuria sadari omma ojakono namang Padita Roni Saputra sianturi sarjana teologi gabe Padita fungsional HKBP Resort Cinta Damayon hobbar tusita begema surat keputusan ketetapan ni opuye porus Huria Kristen Batak Protestan taringot tu penempatan nasida dohot ulaun ni Padita fungsional ni HKBP. Surat keputusan ketetapan nomor 735 garing PDT garing SK garing 07 garing 2025. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayanan sesuai dengan Alkitab, Konvensi HKBP dan aturan peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonalian HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayanan penuh waktu. Dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Roni Saputra Sianturi STH, nomor induk pegawai 2022-12-13-1997-031, tanggal lahir 05 Maret 1997, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Medan 1 Teladan, terhitung mulai tanggal 01 Agustus 2025 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Cinta Damai Distrik 10 Medan Aceh dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima balanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di setiap aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Parlado HKBP Resort Cinta Damai. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 28 Juli 2025, Huria Kristen Batak Protestan atas nama Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Hujahama ulaun ni Padita fungsional na parjolo mangurupi Padita Resort sumakapi dohot pasauton akaulaun pakobasion hobbar tusitolu sada pajouon ni Huria. 2. Majalo ulaun sian Padita Resort marsagi ulau pakobasion isara ni rapot. Tolu patuluson na pinutuson ni Sinode Godang HKBP, rapat majelis pekerja Sinode HKBP Distrik 10 Medan Aceh, rapot resort, rapot Parhalado Resort, rapot Huria Dohot, rapot Parhalado Partohonan. 4. Mangaramoti manugunogu doho pahicaton mutu ni pakobasion di parartaon dohot administrasi ni Huria. 5. Pasahat laporan pangulaon tu Padita Resort. 6. Wajib madohoti sermon konpen ni pangula nagok tiki. Nunga di begehamu surat keputusan sian opuye porus Huria Kristen Batak Protestan dohot ulaun ni Padita fungsional HKBP nuaing manukum maau dihamu amang Padita Roni Saputra Sianturi sarjana teologi na olo dohamu ojak konon gabe Padita fungsional HKBP Resort Cinta Damayon laho mangulahon ulaon songon naung binegemuna naking au atas goar preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh marhite-hite
goar ni debata ama doh goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doh goar ni toddi parbadia huo jakom mahamu gabe padita fungsional HKBP Resort Cinta Dameon saya didongani jala di pargogoi Tuhan debata mahamu mangulahos saluhut ulauni asa marsangap goarna marhite-hite pakko basyom muna dihuriai. Amin. Hamu amanami inanami dongan nasahurion. Jakon hamuma amang padita Roni Saputra Sianturi sarjana teologi gabe padita fungsional HKBP Resort Cinta Dameon. Jala masyurupam mahamu di bagasan hasadaon ni toddi patuluson ulaon ni tuhataing. Marete mahita nomor 60 may sada. Martang yang mahita. Ali de batama nami raja ni huriai. Mauliate madiho. Alanaung di loaso naposom. Padita Rocky Agustri Fernando Simamora. Makobasi huriaon naselaung. Pasu-pasu mapakobasion nasida. Bahin sangap di guarmu. Pasu-pasu manang naposomi. Manguduti ulon diinganan pakubasion na baru. Mauliate manang rohanami diho ala naong ditongoso naposom. Padita Roni Saputra Sianturi. Lago markobas di huriaon. Sayurupi. Pargugoy jala patau makana posomi makumasi huriam. Asa marsanga po di saluhut panggulmit di huriam di luaton. Laos pasu-pasu manang huriam saresoton. Totong marhasadaon lahu manidangi di tonga-tonga ni luaton. Mauliate madiho di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pinangidoma asaro tujulu dinalaho madokhata na pinaborhat padita Rocky Simamora suang sunguni dohot padita nong pinaujak padita Roni Saputra Siaturi.
Oras marita sa luhut na. Jadi au tumagod do marjamita tulujum siyan na songon-songonon. Dakya maswak kalhun na songon-songonon. Ali ko coba peda ngalu jan nakinaw 2 hali para mingkot tangis. Jadi mudah-mudahan tak pola beyon ngalu jabi. Nah pinarsang apa namang Perdita Resort mewakili ng preses. Mudah-mudahan mak 2020 lalu sehat-sehat gitu. Sehat gitu. Awan namin na nami parhaledo sa resort Citta Damion. Aman nami ang kikulay ko Perdita na baru. Alam na niyalap na sida buru si Mamora. Gitu. Agama namin na Rosyan Huria Hakabipitiradan. Sudir ruas ni Huria Hakabipit Citta Damion, Hakabipi Maranata, Dohot Hakabipi Rogate. Adong do dakku padap kalau memang uberi manang nadia li ngasa bin norai. Mulai ada mari tuatak kamanginang 2 tahun 10 bulan 10 hari. Mangulah kami di Huriat tahun. Di Huriat tahun sama Perdita fungsional. Alani hataku hata mau lihat mado hata minta maaf. Gumodang. Dapat jolut wakka bistur resort, wakka parhaledo ni Huriata siyo 40 halak Huriat Citta Dame. Dia katolu dewan doa ka seksi-seksi na panitia pembangunan ni Huriata mulai tegodang madi persolat kamanginang. Maginawa kami di sudi haurangan dinamika ni pakkobesion biasa dui adong na pro kontra biasa dui. Alisa halinay hudok molos soalan ni hasadaw ni rohat tamamuka tahun 2022 dang boy terpajongjong sa bagakon Huriaon. Songonima tu akka sudiru es ni Huria. Sian sektor sada sah tu sektor 12. Mulai tegodang madihamu akka manginang. Isudi haburjon muna di parsorata na sa laon. Masuk mau tu kategorial. Parjolo matulensia, jero lesia. Siap-siap mamu. Itu, siap-siap mak. Itu. Terus mamar senam. Itu. Itu. Terus madah. Iya. Iya. Terus mamar senam. Au na ditele na itawang Perdita Resort do gawi nang bibil nin nari kami si ba mulai ate mak tong do marsenam HP nin na mulai ate mak lanjut ma terus dah among inong siap-siap mamu hidup mulai ate ma di parsorata hidup pas tu songai do kanang Perdita nakin anggo sian umur daw do di turumuna ali arga do tong di bek kamu songo Perdita muna hidup so ya di dokok kamu warhu amang do tong hidup tong hidup tabuni Perdita da ba hidup idotong. Dungi itu kapunganina. Seksi perempuan, Hanna, 4 halak. 5 halak, oh iya 5. Oh gabi 5 do HP gabi 5 do noaing. Hidup. Alana somal no 4 halak do hita. Hidup. Alana sarupai hita. Hidup. Siap mamu, saya martabba mak. Pero saya martabba mak kay nahan naon. Si parapua pesongoni siap main nang sude. Inabeta, ina Jumat, ina Esther, padon suara Esther. Amek Saudi, ama Huria. Mulai ate mari persorata kamanginang eselaon. Dia kapihadi, dia kanasing na mulai ate mari ita sa dihamu sa luhut na dia burjom muna mangido mak masipata ayolo do ay do sipata deba alla ni haposon ni be sipata
alani jalani alani mok ni badan ulu dapat bolang sudi dang binoto alani jadi sipata kayak dirippu do muru iba HP daung kor gabungan mulai te godang madihamu para hari Senin itu tuh kan itu pas dona udokon hari Senin do kan itu alana dong do ina Sabtu para Senin mamu itu aw na pare kilo na mahubengan lo jo tangis Duku jalo eskawon perjolo ngaholan na tangis jadi ngasaibe masuk mak sekolah minggu iya anak-anak kami sekolah minggu seksi sama guru-guru sekolah minggu mulai hati mari tuh hatta Gimana? Ya semangat ya sekolah minggu ya. Semangat ya. Kawan. Ima jauh-jauh kumulu marjami tahu di sana. Kawan ninna. Jadi dingot talaki do amang kawan do ninna. Jadi kawan do ninna. Siap-siap mahamu seksi sama guru sekolah minggu makin semangat. Makin semangat. Perkembangan sekolah minggu sampai hari ini gak karena kehebatan kami, gak karena kehebatan kalian, tapi karena memang Tuhan mengizinkan itu untuk bisa berkembang sekolah minggu sampai hari ini. Itulah. Itina dang pola dong be utang niba kan. Da pola dong be. Ay nga tulus be neng manuhorak ka narikot to sekolah minggu. Makin semangat mamakko besi. Itu. Makin semangat mas sermon guru sekolah minggu hamu tu distrik. Itu. Bebel camp. Lanjut tok kamu. Remaja Naposo Bulung. Iya. Anggota remaja Naposo Bulungon. Dak ya hudok kompetita na luar biasa mendidi halakot dam. Adong do hageleok kusong kompetita. Alana sipata ay ulo do la deba Koran ditik kinatal do gudak kalakon angko marpea tong do 10 halak ali memang hurokot do toy mada pola buha alana akapungonya do ropungan amak tong do songoni niku olo do sipata deba hidup jadi toy semangat mahamu remaja Naposo Bulung ini tidak pernah mewah dong saat kami di son saya ada do tekad tuh jujur saja Manginang kami sampai di sini kondisi uang huria adalah minus bersama pendeta resort. Jadi kami sepakat bertiga pada saat itu bersama pendeta resort dan Inang Kasih Maria Naposo Bulung harus terus eksis tanpa harus mewah tapi harus berdampak. Perkembangan ini semua termasuk TV na tolu na dipudi muna ni Totoni itulah peran besar Naposo Bulung tahun 2023. Nah nikmati sampai hari ini. Itu. Ala hudokon unang holang macalo ita sakuria. Iko bodo talian. Apalah met iko talian. Siap-siap mahamu semangat terus berjalan. Okin na ngaboy hamu konser mini. Neng Natal nama. Aduh, kalau yang ini berat ini. Tim multimedia. Martoba johamu tu halakon. Aduh, ini kawan tiap malam ini. Jadi awaga mulu adong dona membahas tim multimedia agak tersinggung doa. Itu alana daong alana songonon uboto do ulaun nesida maradu sidong gakat do dijabu jam 2 pagi jam 3 pagi hola makri jo Sudion termasuk nebuderi di sodop kami sampai jam 2 lau pature kabelus sudi. Jadi si patam mula dong songonon lebat aku tuan ala kon narwak balik ala halako penon budgeter audak ya alana aduh mulai ate manggi perlu mau biak kang giku di si sudema
si Pak Teo, Pak Ocha, sudah di si Pak Samuel, Pak Jobing, sudah mak, Amang Prengki, Amang Bolon, odo udah jadi karena nggak berkembang sudah halakope semangat do, tonga welu anon ngarotuson parjam welu tambah do per minggota lokalan nasing na mulai hati danggi siap-siap mamu lanjut terus main dapat lah buat unang lemas itu ayo lu dia kok kalaki buat namang mahami tu tumbuk pondok gede nina yang buat aduh bahain buat nak cuma butuh pondok gede tuh ngasudi tahe asa satu full timer inamate siap inang bebel pro olah ate inang itu minta maaf mau itu ulu memang sian hamine itu lu inang bebel pro do na tumua sian hamine itu lu alisi pata hulu do gabi ubiaran do inangon mamereng awas senang padita resort itu jadi ulu do elana au kan ulu do sipata nikus ngoni jadi ali tetap do rel hasadaun dang bui terlepas rel hasadaun dabar pudi omu senaborati aduh abak kuna burju badita merwin butar-butar abang kakaon ngang wanggap keluarga Wingo do November 2022 di Jawa itu kantor distrik Dot Pres Henry Nabi Tupulu di sia bangun audisi saya ada pesan nih amang Pres Henry pada saat itu songonon urupi abang moda lagi bermasalah huriai kita nggak bisa bohong amang inang 2022 kita digoyang ombak urupi abang mi ikut songon kuarna dodaina huriai cipta damai mangula mahami doa bangun mangula ala borhak dosian tidak satu dang sada full timer ujui borhak mahami mangula hasadauni ngeberek kamu tudolok tuturuan rapak kami mengunjungi namar site rapak kami sudi ulah kami rapak bola murung doang yang marasing-asing gitu dang rapak na burjuan na bangon jadi mulut sipata di dokon uburju do amang rokki senang paditar Merwin salah besar kamu salah besar kamu ala naboha sasitong na muruk kusudi upasa do tua bangun naku autu gijang disima umuruk tua bangun sudi abangon do sabar hanggi gebiang do dia jua bangun manusia gijang ngelupa biau namuruki alani burju dia bangun kakak ope ne burju do itu dang boy male di bereng ikomangan do terus lawanang boha jala taringo tu acara ope si jujurna aduh dang tardo kau memang berjuak kiat doa bakon lahuna mangalian na dinggan tuang ginaon udah lah bang niku lu jago niku ya niku unang pola lu jay dirin niku udah ngulo be niku udah lah sadok ngatabay na dinggan di huriyaon ngatapa tulus tohonatay Lubi siani nasupina tu pada wakalan nasing na
berparbuin nama siya tuhat pasaluhut na. Ini siya babakku. Kakak, awit kon hudok ko do julong muna, tangyak ko lesere do tutuhani. Nang nga hudok ko to bangon, abang na burju. Manang adigape si horo haku, rapak mo si hita marhubas. Di sada huria, nanang di sada resort. Ala memang loyal do marpipi na nao. Loyal do. Ala uboto pe bangope burju do tuang kina. Dang na sarihon. Itu burju do tuang kina bangon. Dang na dia makana ibarat ni aha die hard ni bangon mau. Jadi hiradong do na aha macam-macam tepat di taresot. Gitu. Rodo iba do kalan nasing na. Ido makana sedalak kami do inang bibel pro burugul tompe do akan nadinggan na sehat ma bang. Sada do nading nahingo siya na bangon. Terus do jala od do nahingo. Odo nahingo. Teruslah berbuat baik. Meskipun kau dikecewakan. Meskipun kau dilupakan. Meskipun dikhianati kau tidak ada pujian, terus buat baik. Karena Tuhan gak pernah melupakanmu. Tuhan tidak akan pernah mengapakanmu. Itu emang gih, ulah mendaringgan atau masaya berhok. Itu baru sudah benoni Tuhan. Itu baru. Nga dianggap semua dabang ni beset diri, sipata gabi lomo-lomo ni ba ba? Ali abang ondo terus melon semangat. Na tuwe-tuwe dang buero, budok kodo, anom mamuro jolo sikop jo sudi di Bekasi niku. Lok mahala abang Merwindo kakak na tuwe-tuwe aku di sonan non mendungani. Siap-siap abang dok kakak, si Oyen, si Kwasio, si Pani, siap-siap. Mangulama diang giku, dileku. Rak marsibotoat do hita. Anggi le di dinamika ni eskaon marsibotoat do hita. Dang na dia. Jadi las roha kutong malaw madalat to ni ba marguguma siya malay do ito dison. Da ngurus mamora. Moluhurokon burju-burju do parcita damion. Dangan nong kayak biroda be anggikon. Bang, nimmu burju. Benar. Burju. Molo pun adong nasipatan na hurang lobi na biasa do namar huriyai. Biasa do dang boy sudi anggo sudi do burju na dang pola manang ahabe. Da, siap manggiku. Dohot itoko dison law mangulaw-ulawon. Kebetulan na sila ditoruku do. Hami 10 tolus tabuk. Padit asyat turis tambuk 14. Ali jumulo do na sida marhasohotan. Godo sida marhasohotan. Dapat lah adong labba adong na pinaymana atau adong na dia duna. Na perpudi kamanginang perpudi sehali luka 10 pitu mayak 10 napo so naso hasea do hami. Itap ni akta ulau na patut do na hula hami. Kami adalah hamba yang tidak berguna. Kami hanya melakukan apa yang kami lakukan. Debatado na marnida na niulami manang nadong do perbuini. Ulani do na huigot. Alani tangya ko kamu amanginang minggu nasal ko hami nga diujakon di pondok gede. Ido. Memang tadda do guarna daina gede. Ido. Memang alai ido nak ido ko padita resort pondok gede pas pramatama ala dua na sida padita resort do fungsional marniang. Hami ma pondok na gidi na nama di pendaroki ini na itu adong de itu jala ikon hudok ko tuhamu sarupa hiat do na huadopi hami nuaing disan dohot na huadopi hami do abangon do Bibel Prokasi Maria Ujui 2022 sarupa jadi ngalap rohamu na ahana neng ikon hula hami disan sarupa jadi iki baru do sudah ditusokkan tolu pida tolu na baru disape tolu na pidda tolu na baru. Jadi hampir sarupa do. Sudi sarupa. Holan na bedana di son on kakak di san 1200 si hobasan. Jadi tangangan mahita kamanginang. Iyo, dang pol tersonggok rohamuna
emang ngurus onom ratus pesi patang atau ulu. Tengok sana may tamang inang sugut ngaporhat tami. Mulak tu pondok gede mangudutiat kaulaw nalah hari Senin ngay konful kami mangulaw-ulaon. Kaya ko kamu ma siya salut na kamanginang mohon maaf sahali na mohon maaf urok ko tuhita saluhut na jala tangya ko kamu ma ba molo sahalak ku pe borhat nueng sencita dameon mudah-mudahan anu moloroto sa merjamita gabi dua manang gabi tulu itu anak na dosa datangin tanah dua itu marana do itong mas itu siya mahita ka jamita nang ku dokot tu hita produk peli basa parekelan siya meta saluhut na batu hatta mangaramu ti hita saluhut na iman nabi upasatami mulai ate madihita Pinasa matiki tu padita nang di paujok. Horas madhita na pinarsangapan amang Preses Distrik 10 na niwakil honi amang padita resota na uparsangapi hami amang padita resot KBP Cinta Damai Rapdohot Inang suasoni inang Bibel Pro suasoni nang abakku laiku amang padita Rocky Simamora na hugatiho kami doho sude aka fungsionaris parhalado situa dohot naso partohonan narap makobasi di huriat taon doho di sude ruas ni huria HKBP saresot Cinta Damai suasongoni moliate hupasatami tu amanami inanami kor ama HKBP Teladan dohot punguan ina parare Sabtu naung marneang laka pataruhok kami dohok sude naro pataruhok kami tuingananon las dorohanami moliate madihamu akka amanami inanami hami mapadita Roni Saputra Sianturi naung tijakok kamu gabe padita fungsional di tonga-tonga ni huriata inatta nahwalap pami boru Simamora jadi kami manggatihon hula-hula nami mak rotu huriaon inang pangitubu boru manurung simatuaku boru pardede jadi dangadong dope dana dihami paimahot dope jadi roh hami tuson atar hira 2 bulan naik ngatab babesada sekolah minggu di uriat tahun tangya kok kamu ma hipas di satu dapotak kami alai ikut di sodo haroa parsorang ni dak danagi jadi las rohanami amanami inanami dapola gajang bedohonon nami songon guarnai madaina pos rohanami di haroronami di HKBP Resort Cinta Damayon gok holong ma pajak konom muna jala gok hadameom ma parsorata tujuluanon di partikian namangihu mahita muse boy marsirarian rap mekel rap makobasi di tonga-tonga di huriat tahun horas moleate mak Jadi sama johita parhalado resort dohot kami wakili parhalado laho pasahaton tu na pinaborhat songoninang nang pinaujak di hamuna amanami padita Rocky Simamora di hamalateon huriata do di pakobasyon muna na salaon di tonga-tonga ni huria kay Resort Cinta Dameon las rohani huriaon pasahaton di son ulus borhat asa denggan di bagasan las ni roha makobas tonga-tonga ni huriata HKBP
Pondok Gede, Resort Pondok Gede. Di bawah ini sungguh dia pina saat ni huriata lasma rohani damang jala tuhat tama namanu pahi diaka ulaun pakko basyo muna hobbar tunaung di hatai di akarapot na parjului di napaborhaton pangula nagoktik kisatong atong ani huriaon nung ngabe dipasahat melalui nong ditransfer bendaharata. Jadi di Pasahak Madison ulus di nalapa berhaton di bagasal las niroha ma borhat tamuna asadohono manapurat tano rangking masih rangkangan tungpe badatta pada udau alai toditaima masih gonggoman. Sungguh manang dihamu padita nami, padita Roni Saputra Siaturi, doho inang berusi mamora, di lasni rohani huriat tadison, di nama Jako Kamuna, di tonga-tongani huriollo makobasi, binasahak mod tuhamu, lasma rohamuna. Dos majoro hatta teh ya manginang anggo inang padito naluk maju hudul teh. Iya. Hudul maju inang hudul. Palu jahuan non. Anggo padita ton ya. Pinasa matikyon lahomadok hata sian name wakili ruas ni huriata gaibe cinta damion pinasa matikyon non do singkat jelas mata bayan namang inang las diuduti man non pinasa tiki tuhamuna nasian teladan mewakili di nama naruhon paditata tuson songoni mak Roma mamang amang situa napitu bulu. Horas madhita kamanginang na hinormatan para sa KIP Distrik 10 Medan Aceh doong manawakili songoni manang padita resort HKIP Cinta Damai inang bibel pro rapdo sudi pangulani huria narung HKIP Cinta Damion lumo bilo barsangapi hami bima tamu ini huria sian HKIP teladan koro ama huria dohot koro ina para hari Sabtu mau lihat tema pasaton nami sian ruas ni huria tu pareses nong mangojakon padita fungsional di huriaon dohot tabor haton padita Rocky sian huriaon jala mau lihat yang pasat tami tuhamuna na mangudurkon sian HKIP teladan kornakin yaroromuna tuhuriaon laho manghutun mangojakon paditaroni siaturi itong-itongan huria jubul bahata nami tu paditaroni padita fungsional nak pesa betulan yan jumlah berhat tonate dihauna padita nami padita fungsional roni sianturap do inang
Hami sian huria, HKBP Cinta Damai, ruas ni huria, madok mauliate, tutuhat tanak tuhamuna, inang ojak kamu di huriaon, songon pendeta fungsional. Pangiduan nami, sian ruas ni huria, tuhamuna amak pendeta nami. Di pelayanan muna, tidak sondah di balanga. Napaduahon, transparan songon indahan di plastik. Napatuluhon hompar pekatayon naktu perbuatan. Napawapat namang berempati. Doho merasakan. Ima na dirasahon ni ruas ni huria. Di era zaman namang ulong nahurang pitor sahat doi baritai dakola di HKBP Cinta Damai. Tu sulit se-Indonesia mungkin. Alani amang pergoi Tuhan maha mangula di huriaon. Arok borohanami sian huria HKBP Cinta Damai luwi ruas. Pelayanan muna luwi numenggan. Siapa yang dapat tuani amang pendeta Rocky nak penian. Napi nasa na siya nung macay denggan. Pergoi Tuhan maha muna amang bidampingi inang datong-datongan huriaon lah melayani hami ruas ni huria boleh atema di haroro muna boleh atema tu amang pendeta Rocky ini ozako kamu di huriaon pidahamu siang HKBP Cinta Damai las rohanami ruas ni huria jala huboto hami di hati hai nangaro pendamping mudofe mau lihat tema nak pesorok pendamping di hamu sian nasa gugu muna sian nasa pikiran muna dotam yang mu bila ini hamu do hami ruas ni huria di huriaon di pertangyangan dia ka punguan kategorial di bagian ama dot ina doi badi dan sia naki kurokonnya tu namang hunjuk au nungalan siau nungal umur 70 tahun lu itu gijang bolu salaman dokatan iku aliro nasi dah hamu majolo inna amang Rocky di parsaurata di huriaon tung macai dengan gado jala dohorok kuro nak tu apa ditaroki nabur juro huriau manghihuto pengalamanku do pardidaku holan itu nakin baikon berempati ma tuaka ruas ni huria soni mamang di pelayanan muna di huriata lobi 2 tahun nanti kurang lobi ngurang seuruk ke pasai tuhata kutonga-tonga ni ruas yakin dohamnya karuas marparbui ma itu ngatongan di huriaon marsangat batu hatta di huriaon jala satu akan mengyut ngatu hatta mahita mulusia kami ruas ni huria Muhammad honon nami aku di pelayanan munia namang batorus banyak narohanami do mang napiga-piga tikinari alainung ngaro es kamuna siang kantor pusat mado ikopidahamu tuhuria nadumenggamu semungkin sian HKBP Cinta Damai doi badi ruasna na lebih 1.200 kakak sirohon nami amang asatung margogo hamuna di pelayanan muna meloroh hamu tu Cinta Damai sahalak aropia rohan aminia borhatamu sianong gabi 2 halak adok pendamping muna manang adong pangurupi muna di ulau muna sigano pahari ahurok kami di pengulian sia Tuhan muamang ate. Ang dia mah di pasal Tuhan tahamuna, di do pangurupi di hamuna. Mulang di Cinta Damai badi pondok gede mah. Ime pangiduan nami. Ya soalnya do komunai, mulang mulak pihamula pat paju pak kita, arong 2 manak 3 halak madongan muna. Soalnya mamang dohonon nami Tuhan muna, nungatung dohua si hamu huriata macai denggan. Sebulai saat tamu saat rodinaka mengunjungi pulau muna di punguan kategorial di huriaon nang di parsaurat tape
di pertangyangan. Pergui Tuhan tamahamuna borohat, tunganan ay baru, paswasu mahamudisan, idon gugo di hamuna, lahu pada sipo pakubosyo muna, di huria pondok gede. Songoni mahata siak kami, donai matona pura tano-tano ma, rangging masih ranggongan, tung barat tapi pada udao, todita masih gonggoman. Saat ni soluma, saat matu bot yang tiga sorgan di bulan, nunga saat tamu dapurat siak kuryaon, saat diozakor pendita Roni di huriaon, saat gabe saat oras, ledeng mangaulu, toh mahita di ramoti Tuhan. Mau lihat ya mak, songoni masih kami. Ya, diuduti mak teladan. Oras madihita salahudna. Mulai tema tu amang pendeta resok nami, do tu amang dongan situa, saton pertikian untuk kami. Kami mewakili mak do sian punguan korama, do sian inang punguan pada Sabtu, ate. Bahasa haton mulai tigudang. Nang dohot kami nuaing pawar haton ala amang pendita Roni Sianturi, Siatongani Hurianami HKBP Teladan, Resok Medan Sada Teladan. Jala dohot doha menaing menyaksihon amang pendita Rocky Aisyah Huing Rocky Gerung gawi saya. Pendeta Rocky Simamora yang sangat energik dan sangat membuat lucu. Enggak sangat mau kodok naken lain dong makata emang sima mora gabi, lucu jadi hidup lagi suasananya. Selamat untuk amang pendeta Simamora sudah mendapat tempat baru di Pondok Gede. Selamat buat amang pendeta Roni Sianturi, selamat melayani di Huria HKBP Cinta Damai amang. Kiranya pelayanan amang berdua dimanapun melayani selalu diberkati Tuhan dan diberikan Tuhan petunjuk agar bisa sukses selalu di tempat melayani. Mulai tema, tong dohron naim melatih itu amang pendeta resok nami, pendeta putar-putar, naong pasato tiki itu kami. Mulai tema dihita saluhuna. Pinasa matu name wakili, sudi perhalado HKBP Resort Cinta Damion, nasa matu ketua para tahun ni huriata ngamata situa prengki si majuntak. Sabar maju itamang inang stokin naib. Horos malita manginang. Mau lihat tema di tuata, mau lihat tema nang di tengah-tengah. Jala mau lihat tema di partakianan naib bahasa tu kami. Jala setawi dihamu akal dengan para ladu HKBP Cinta Damai sudut na tumua. Molo tu kami pe makatawa namang sisarahata mahita. Na binar sangapan amang padita Resort Cinta Damai dohot na mewakili para HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Na binar sangapan inang Bibil Pro. Na binar sangapan amang padita Rocky Simamora Songoninang padita amang padita Roni Sianturi. Dohot sude ruas ni HKBP Cinta Damai, HKBP Teladan, Maranata, Suang Songoninang, ruas Rogate, Maulate Madihamu. Na perjulo donon nami do tu amang padita Roni Sianturi. Songon para ratau kami amang di huri HKBP Cinta Damayon, do nami do selamat datang mamang, selamat makobosi ma di huri HKBP Cinta Damayon. Mamereng torop ni nama patarhuan namang na pasti denggad do ulon namang dia HKBP Teladan. Holan na denggad lima bay namang buah namang tuya KTP Cinta Damayon akan na hurang lobi di Teladan tadi ko namang malisi. Danggad jang dohonon nami amang. Boy hita marhobas rap marhobas do sudi para lalu Cinta Damai sa resort song ninang kerjasama tu amang pandita resort dohon inang Bil Pro. Salnai dohon nami selamat datang, selamat makobesi mamang.
Tuamang Pandita Rocky 2 tahun lalu amang makobes amang di Huria KBP Cinta Damayon nirasa hordei kurang do perubahan di bayan amang KBP Cinta Damai niat tidak kodo sebagai para tahu kami di Huriau hajol mau do mul mau benda denggak kita makirim do hita sian si wahena dinggani ale molo pe tung songonon na boy tarpatupa HKBP Cinta Damai nang boy pasatami siya HKBP Cinta Damai otik dang siya tao namang gudang dang si pujion las maruhani amang lamat jalo yamang mula dong pena hurang lobi di pakation nami di pakuling nami salpu mayawang songon par salpu ni eskani amang siya HKBP Cinta Damayon labas maruhani amang molo pe adong na hurang lobi amang sada pesan nami alam mering partikian unang mamarna lo jamang mabena denggan manang di dia memang makobasi Huria HKBP satu perbuatan baik lebih berharga dari 1000 kata-kata nasihat songoni mana boy pasatami hata portadingo panggojakonon do pabortaun HKBP Pandita Rocky dohan amang Pendeta Roni Syaturi horas madihita Mauliate madina pasaton hata saluhutna amang inang dohonon nami do ya di acara paborhatos sadarion ya khobar tu naung dihatai di rapot najulu di pasahat huriatta do ya 2 bulan gaji itu paditata dungi di pasahat nang ulus jala memang guguhiad do rohanami neng dohot mendampingi hian tu pondok gede jadi sikak nyongkos nami aturan nahu pondok gede na pinatu pani huriatta las ido nang pinasahat tong tu padidata tatatangnya koma boy tulus nang akana sinita sitani rohana do akapat dohana naking ditonga-tonga ni huriatta HKBP Cinta Damayon songonima dohonon nami tu hita sauluna moliate ma dituhata moliate ma di Pandita Rocky Simamora suang soninang di Pandita Roni Syanturi di naung diojako di bagasan minggu sadarion tasipuli macara per minggota mare de mahita sian buket de nomor 227 ayat sadadot ayat 2 Yesus kolumi tondiku odo vaporu sakit godi nama diriku rodi salah kami Jongkok kita saluna Lam takas mapatuduhon Tuahon pakokomi Asairu halunguton Wafaati nanguni Tatangnya kemah peliata Ali de batama nami na di Banua Gijang horo haroroan di saluhut silendon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hu pasatami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabiop na hutsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti atau perasya kami pelianon pati bulun rajonmu dito nga ni huriam dohot di portibion buhay maruhan nami marhite-hite todim asalam mutadaham gudang silelom mitu hami asalam girgir madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Asanari
di Banua Gijang, sai pinorbadia magwarmu, sai ro maharajomu, sai saud malomo ni roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami to giotu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondako Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. Horas madihita sa luhu na kudul maju hita manginang asa pinasa tikyon diaka nama kalasyon pakubasyon do ninaung tapaborha do mangujakon paditata Roma hita tujulu los disoma paditata do inang ya Roma hita hujulu manginang laho mah jalang